Helo, Catrin, Marsh ydw i. Fi yw artist Colur y gyfer Trinoplis. Fi'n cael gwesteion a cyflwynwyr barod y gyfer teledu. Ni'n gwneud dwy raglen y dydd sy'n fyw. Obviously mae teledu yn gwahanol i theatr, so mae rhaid fi defnyddio lot mwy o golau na'r arfer. Da merched, maen nhw'n cael lot mwy, bach mwy o blusher, bach mwy o bronzer, iadw bach mwy o liw, a fe chi'n ddim yn sylweddoli hwn, ond mae dynion hefyd yn cael powdr, bronzer, just, yeah, mae rhaid cael lot mwy o colau a teledu na beth bych chi'n gweld pob dydd. Mae colau gyfer theatr a teledu yn holl o wahanol, mae goleuadau'n gwahanol, ti angen lot mwy o gyfer teledu, a fel da teledu, ti'n cwrdd â pobl gwahanol, fel ti ddim cael yr un gwynebau pob dydd i dydd, ti da theatr, mae'r un peth sioe ar ôl sioe. Pan mae gwesteion a cyflwynwyr yn really nerfus cyn mynd lawr, mae'n bwysig bod fi'n defnyddio'r iaith Gymraeg i helpu nhw, fel bod nhw'n barod i mynd lawr llawr wedyn i, yeah, i cyflwyno. Nes i penderfynu dod i gweithio yn Cymru achos y iaith, obviously chi gallu gwneud Colur mynd unrhyw le rili a sy'n gwneud teledu. Ond do, nes i penderfynu dod fan hyn achos mae'n agos i gatre, fi dwlu ar y iaith Gymraeg a ie, mae job bach neis, fi'n hapus bod fi'n gallu gwneud hwn yn Gymru. Mae gweithio yn Cymru yn bwysig i fi achos ie, mae teulu fi yn dod Gymru, fi'n licio bod gatre. Fel rwy'n dweud, mae'r iaith yn bwysig i fi, so fi'n licio'r ffaith bod fi'n gallu gwneud y iaith i ddydd i ddydd a ie, fi'n hapus bod fi'n gallu gweithio yn Gymru. Mae lot o profiadau gwahanol, ti ddim yn sylweddoli, ond ie, mae BBC dyn ni, mae ITV, obviously mae S4C dyn ni, so ie, mae lot o cyfleoedd gwahanol yn Gymru.